Kadagok na busog. Tinuloy ko yung baka sumikatan. Yung, Si Kadagok. ayan, ituloy mo na yung kadagok mo. Ha? Tuloy mo na. Oh, kadagok. Sige. Busy ang kadagok. Magandang umaga mga kadagok. Yan yung kadagok founder. Magaling mag-reply ang kanyang kadagok na ibon. Ang ilong ni kadagok. Sagutin mo nga, kadagok na ibon. Pangit eh. Yan yung kadagok. Pangit si Ibon, pangit. Oo. Pangit yun. Yun lang alam. Yan. Makakainis. At tanda na eh. Oh! Yun lang. Tapos, ano kaya yun? Bongo.